alikkar ke ej baj itok wōt jar ke kōpeḷḷọk iien in ad jar. Koṃṃool Mr. President, good morning ñan aolep. Kile irooj im lerooj ro ad. Kwō jab bōk kile Anij kiiñ in laḷ in an jukjuk in pād in im baij in, baaṃle ko aer. Tikōn im tikōn, jen jar. Armej rein aṃ, jiroñ im rūkaki rein nejiṃ ilo jukjuk in pād in ioon Ottumwa. Wōtak, im koṃṃool kōn rūkaki rein jinem im jemam ilo Ottumwa in. Ro me rej emmejrake kōm, kōm ar kiki juon bok eo jeṃḷọk. Kaniḷọk kōm ilo juon jibboñ eṃṃan. Good morning. Bwe kōm ar kajejjete āinwōt bar lañ im jaar kajejjete. Letok ñan kōm ājmour, waḷọk jān kōm. Eḷaptata kattoḷọk kapo. Āindein karijeram ej kajjitōk ippaṃ bwe nañinmej en diwōjḷọk jān kōm, ṃōjṇọ, arruboolul im men ko me armej rein aṃ. Ilo etan Jisōs, ij jar im ba koṃṃool wōt. Amen. Koṃṃool rūkaki, bar kaṃṃoolol Anij. Raar jipañtok community in ad ilo Ṃajeḷ in, ilo Ottumwa in. Koṃ ko rej letok donation ñan er, bar kaṃṃoolol er bwe jipañ kein aer rej jab jeṃḷọk jān iien ñan iien. Ñan ad wōj kōṃṃane iien kein reḷḷap ippān kein ad wōj ippān doon. Kaṃṃoolol kien eo ad, irooj ro im ri tōl ro ad ilo jutak ije iṃaan ñan ad wōj bar karōk doon im rōjañ doon ilo ad wōj naaj kōṃṃane ikkure ko an rainin. Raan in ṃōṇōṇō, raan in ad wōj koba ippān doon. Ñan kōjeañ ilo jibboñōn rainin. Rein me rej pād ijin, im barāinwōt ro me rejjab maroñ pād kōn elōñ utaṃwe ko me kōj armej. Ren jet ro rej itok im rej jilōk ñan koṃeañ ilo kamenote in. Kein karuo, kōm kōṇaan joḷọk karreoik kōmeañ ilo jibboñōn rainin. Im ilo jibboñōn rainin ej juon iien eo me Kwōn kōttar ṃōk ḷe ia. Etan bar jo eo aṃ? Kar jidik. Ak kiiō? Ekwe rej ba, join eo rej ba, kaulalo.